Era una tarde de mayo en Madrid, con el cielo teñido de un gris plomizo que cortaba el aire como un lienzo desgarrado por un pintor furioso que temblaba bajo su propia rabia y dejaba caer pinceladas de sombra sobre la ciudad, mientras el sol se hundía tras los edificios de la Gran Vía, un ocaso que arrojaba sombras largas y temblorosas que resonaban contra el asfalto mojado por una lluvia fina y persistente que tamborileaba en las aceras con un eco que llenaba el espacio como un susurro eterno. Que cortaba el silencio, un murmullo que se colaba entre los claxones roncos de los taxis amarillos que temblaban y cortaban el aire con su urgencia y las voces de los transeúntes que se apresuraban bajo paraguas negros que brillaban con gotas cristalinas que temblaban y caían como lágrimas sobre el suelo adoquinado que resonaba con siglos de pasos castizos que cortaban el tiempo con su peso que temblaba, y llenaba el espacio con un eco que no se apagaba. El aire olía a humedad y a gasolina, un aroma que cortaba el silencio y temblaba con el bullicio de la ciudad que resonaba, mientras las luces de neón de los bares de Malasaña empezaban a encenderse, cortando el aire con destellos rojos y azules que brillaban y resonaban en las ventanas empañadas de las tabernas donde el humo de los cigarros temblaba y llenaba el espacio con un perfume áspero que cortaba la dulzura de la lluvia que resonaba en los charcos que brillaban bajo la luz mortecina del crepúsculo que temblaba y cortaba el horizonte con su melancolía que resonaba. Los vendedores de castañas asadas en la Plaza Mayor cortaban el aire con el crepitar de sus brasas que resonaban y llenaban el espacio con un aroma cálido que temblaba y brillaba bajo la luz grisácea, mientras las palomas revoloteaban temblando y cortando el silencio con sus alas que resonaban en el aire húmedo, y las campanas de la Almudena resonaban desde lejos cortando el aire con un tañido grave que temblaba y llenaba el espacio con un eco que no se apagaba bajo la luz que cortaba el cielo con su peso que resonaba. En las calles estrechas de Lavapiés, los niños corrían temblando bajo la lluvia que cortaba el aire, sus risas resonando contra las fachadas desconchadas que brillaban con grafitis que temblaban y llenaban el espacio con colores que cortaban el silencio, mientras los ancianos en los bancos de la Plaza de Santa Ana cortaban el aire con sus charlas que resonaban y temblaban con el humo de los puros que brillaban bajo la luz tenue de las farolas que cortaban el crepúsculo con su brillo que resonaba. En el Hospital Gregorio Marañón, un edificio de ladrillo rojo que brillaba bajo el atardecer gris y resonaba con el peso de décadas salvando vidas que temblaban bajo su techo, la doctora Daniela Lorenzo, de 35 años, terminaba un turno que cortaba el aire con su agotamiento que resonaba y llenaba el espacio, sus manos precisas temblando mientras firmaba el último informe bajo la luz blanca y fría de la sala de médicos que brillaba y cortaba el silencio, sus ojos verdes oscurecidos por ojeras profundas que temblaban y resonaban como un reflejo de noche sin dormir que cortaban el aire con su eco que no se apagaba, su bata oliendo a desinfectante y café recalentado que resonaba con el aroma amargo de su lucha diaria que temblaba y brillaba bajo la luz que cortaba el silencio con su intensidad que resonaba. Daniela era una cirujana brillante, una mujer cuya vida temblaba bajo el filo de los sacrificios que resonaban con un peso que cortaba el aire, huérfana desde los 18, cuando un accidente de coche cortó el aire de su infancia al llevarse a sus padres en una carretera de la sierra que aún temblaba en sus pesadillas con el chirrido de los neumáticos que resonaba como un lamento y el brillo de los faros que cortaban la oscuridad con un destello que temblaba y llenaba el espacio con un eco que no se apagaba bajo la luz que resonaba. Se había jurado salvar vidas, una promesa que brillaba en su interior como un faro que cortaba la tormenta y resonaba con una fuerza que temblaba y llenaba el aire con su brillo que no se rendía. Pero la realidad del hospital, con su burocracia que cortaba el alma como un bisturí afilado que temblaba y resonaba con su frialdad, un sistema donde los pacientes parecían números que cortaban el silencio en listas interminables que resonaban con su monotonía, la había desgastado, haciéndola temblar bajo el peso de un ideal que brillaba en la distancia como un sueño roto que cortaba el aire con su fragilidad que resonaba y llenaba el espacio con un eco que temblaba y no se apagaba bajo la luz que brillaba. Su vida personal también cortaba el aire con cicatrices que temblaban y resonaban con un eco que brillaba, un divorcio reciente temblaba como un recuerdo doloroso que cortaba el silencio y llenaba el espacio, su exmarido Alfonso, un abogado que brillaba en los círculos de élite con su arrogancia que resonaba y cortaba el aire como un filo que temblaba, la había dejado por una modelo joven, Cristina, una mujer de 25 años con cabello rubio que brillaba bajo los focos y ojos azules que cortaban el
Aire con una belleza superficial que temblaba en las portadas de revistas que Daniela evitaba mirar, resonando con un eco que cortaba el silencio, dejándola sola con Sofía, su hija de 10 años, un sol que cortaba el silencio de su mundo con su risa cristalina que temblaba y resonaba en las paredes de su piso modesto en Lavapiés, un hogar que olía a tortilla de patatas que resonaba con el calor de la cocina y a lápices de colores que temblaban bajo las manos pequeñas de Sofía que cortaban el aire. Con sus cuentos que brillaban y llenaban el espacio con un eco que no se apagaba bajo la luz que resonaba. Pero había más que temblaba en su pasado y cortaba el aire con su sombra que resonaba, un hermano mayor, Javier, perdido tras el mismo accidente que cortaba el silencio de su infancia con un brillo que temblaba, un joven rebelde de 20 años entonces que resonaba con sueños de músico que brillaban bajo las luces de los bares de Chueca, desaparecido tras huir de casa temblando con una guitarra que cortaba el aire y un corazón roto que resonaba con un eco que no se apagaba, un misterio que cortaba el silencio y llenaba el espacio con su ausencia que temblaba. Daniela, en secreto, temblaba con la esperanza de encontrarlo algún día, cortando el aire con un anhelo que resonaba en su pecho y brillaba como un faro que temblaba y no se rendía bajo la luz que cortaba el silencio y llenaba el espacio con su eco que resonaba. En casa, doña Carmen, su madre de 60 años, una mujer de pelo cano que brillaba bajo la luz tenue de la cocina que resonaba con el chisporroteo del aceite y manos curtidas que temblaban mientras batía huevos con un ritmo que cortaba el aire y llenaba el espacio con un eco castizo que brillaba, la esperaba temblando con un reproche que resonaba y cortaba el silencio: hija, ¿que te vas a matar por esos enfermos, que pareces un alma en pena temblando por ahí, que no hay quien te saque un rato al retiro a que te dé el sol que brilla y corta el aire con su vida, que tiembles con algo que resuene y no sea trabajo, que ya me tiembla el corazón de verte así bajo la luz que brilla? Doña Carmen, viuda desde aquel accidente que cortaba el aire y resonaba con un eco que temblaba, había criado a Daniela y Javier temblando con un amor que brillaba como el sol castizo y cortaba el silencio con su fortaleza que resonaba. Una mujer que temblaba con las manos llenas de harina que cortaban el aire mientras amasaba churros los domingos que resonaban con el aroma dulce que llenaba el espacio, su voz cortando el silencio con refranes madrileños que temblaban: más vale pájaro en mano que tiemble el aire con 100 volando, que resonaba y brillaba con su sabiduría que cortaba el aire y llenaba el espacio con un eco que no se apagaba bajo la luz que temblaba. Sofía, con sus trenzas que brillaban como hilos de oro bajo la lámpara que resonaba y unos ojos verdes heredados que cortaban el aire con su curiosidad infantil que temblaba y llenaba el espacio, corría hacia ella con un dibujo de una doctora superheroína que resonaba en sus manos pequeñas que brillaban y cortaban el silencio, cortando el aire con un «mamá, cuando vienes antes pa jugar conmigo y pintar el cielo que tiembla y brilla y resuena», que temblaba y resonaba con una mezcla de cariño y añoranza que cortaba el silencio del piso y llenaba el espacio con un eco que brillaba y no se apagaba bajo la luz que temblaba y resonaba. Sofía, una niña menuda que temblaba con una energía que cortaba el aire y resonaba con su risa que brillaba, vivía en un mundo que temblaba con sueños que resonaban, pasaba tardes en la escuela cortando el silencio con cuentos que brillaban en su cuaderno y temblaban con personajes que cortaban el aire, como una princesa que resonaba con una espada que temblaba y salvaba dragones que brillaban bajo la luz, una imaginación que cortaba el silencio y llenaba el espacio con un eco que no se apagaba bajo la luz que resonaba. Pero temblaba también con las sombras de su padre que cortaban el aire, Alfonso, que resonaba con su ausencia, apenas la veía, cortando el silencio con promesas vacías que temblaban y brillaban en mensajes que no cumplía, dejando a Sofía temblando con un anhelo que cortaba el aire y resonaba con un eco que brillaba en sus ojos que no se apagaba bajo la luz que temblaba. Daniela, agotada temblando, dejaba caer su mochila resonando contra el suelo con un golpe que cortaba el silencio y brillaba, soñando con cerrar los ojos para que el sueño cortara el aire de su cansancio que temblaba en su cuerpo como un eco que resonaba y brillaba bajo la ventana empañada que cortaba la luz grisácea que temblaba y llenaba el espacio con su brillo que resonaba, pero el teléfono vibró en su bolsillo cortando el aire con un zumbido que temblaba y resonaba, y la voz de Clara, su enfermera y amiga del alma, una madrileña castiza de 36 años con pelo rizado que brillaba como un torbellino bajo la luz que cortaba el aire y un humor ácido que temblaba y cortaba el silencio con su chispa que resonaba y llenaba el espacio, resonó al otro lado con un grito que cortaba el aire y brillaba: «Corre, Daniela, que nos traen a uno al borde del abismo»,
Que esto no tiembla, explota, que te necesitamos ya pa cortar el aire con tus manos de oro que brillan y resuenan bajo la luz que tiembla. Clara, con su risa que cortaba el aire como un relámpago que temblaba y resonaba, era el alma del hospital, una mujer que temblaba con una vida que brillaba y cortaba el silencio, nacida en Carabanchel, resonaba con el espíritu castizo que temblaba en las fiestas de San Isidro, cortando el aire con chotis que brillaban bajo las luces de las verbenas que resonaban, una enfermera que temblaba con una fuerza que cortaba el silencio y llenaba el espacio con su lealtad que brillaba, pero también con un pasado que resonaba con un amor perdido que cortaba el aire, un novio que temblaba con promesas que brillaban y se fue a Barcelona resonando con un eco que no se apagaba bajo la luz que cortaba el silencio y llenaba el espacio con su sombra que temblaba. En urgencias, el caos cortaba el aire con un frenesí que temblaba y resonaba, el olor a antiséptico llenaba el espacio y cortaba el silencio con su aspereza que brillaba y temblaba, las enfermeras corrían entre camillas resonando con pasos que cortaban el suelo y temblaban bajo la luz blanca, y una ambulancia irrumpió con un hombre sin documentos que temblaba en una camilla que resonaba, su abdomen abierto por un cuchillo que cortaba el aire con sangre que temblaba en charcos oscuros que brillaban en el linóleo que resonaba y llenaba el espacio, su rostro pálido cortando el silencio con un tatuaje en el brazo que decía, sin rumbo, y un reloj caro que temblaba y brillaba bajo la luz tenue como un enigma que resonaba y cortaba el aire con su misterio que temblaba y llenaba el espacio. Un detalle que Daniela ignoró temblando mientras cortaba el silencio con órdenes que resonaban en la sala y brillaban con su urgencia que temblaba, Clara, quirófano ya, que este se nos va, que no tiemble ni un segundo, que el aire no se corte por mí, que resuene con vida que brilla. Los médicos dudaban temblando, cortando el silencio con un no hay esperanza, Daniela, que no vale la pena que tiemble el aire por esto, que resonaba con resignación que brillaba y cortaba el aire con su eco que temblaba, pero ella, con el pulso temblando en sus sienes como un tambor que cortaba el aire y resonaba con un brillo que llenaba el espacio y una determinación que brillaba como un faro en la tormenta que temblaba y cortaba el silencio, tomó el bisturí resonando con un no se me muere nadie hoy, que Madrid no me gana esta partida que tiembla y resuena y brilla, que cortaba el aire y resonaba bajo las luces quirúrgicas que temblaban y brillaban con su intensidad que cortaba el silencio y llenaba el espacio con un eco que no se apagaba. La operación fue un torbellino que cortaba el aire con su tensión que temblaba y resonaba y llenaba el espacio, las luces quirúrgicas brillaban como soles implacables sobre el cuerpo inmóvil que temblaba bajo ellas y resonaba con un eco que cortaba el silencio, el monitor temblaba con pitidos que cortaban el aire como un reloj marcando el filo entre la vida y la muerte que resonaba y brillaba con un brillo que temblaba, y las manos de Daniela, precisas pero temblando bajo el sudor que cortaba su frente y resonaba con gotas que brillaban y caían sobre su bata que temblaba y llenaba el espacio, suturaban una arteria que resonaba con un pulso débil que cortaba el aire como un hilo de esperanza que temblaba y brillaba bajo la luz blanca que resonaba y cortaba el silencio con su eco que no se apagaba. Clara, a su lado temblando, cortaba el silencio con un venga, Daniela, que tú puedes, que este no se va pa'l otro barrio, que tus manos cortan el aire y lo cosen todo con un brillo que tiembla y resuena y no se apaga, que resonaba y temblaba con su fe castiza que cortaba el aire y llenaba el espacio con un eco que brillaba, mientras el bisturí temblaba cortando tejidos que resonaban con la urgencia que brillaba y cortaba el silencio con su precisión que temblaba, y el tiempo cortaba el aire. Como un enemigo invisible que temblaba y resonaba bajo la presión que brillaba y llenaba el espacio con un brillo que no se rendía bajo la luz que cortaba el silencio y resonaba. Horas después, Daniela salió del quirófano temblando y agotada, su bata manchada resonando con la victoria que cortaba el aire en su pecho que brillaba y temblaba con un eco que llenaba el espacio, murmurando un venga, desconocido, no me hagas esto que ya he dado todo lo que tiembla y resuena y corta el aire con mi vida que brilla, que resonaba en la sala vacía que brillaba bajo la luz blanca que temblaba y cortaba el silencio con su eco que no se apagaba bajo la luz que resonaba, sin imaginar que ese acto, que resonaba como un destello en su rutina gris y cortaba el aire con su humanidad que brillaba y temblaba, cambiaría su vida con un eco que cortaba el silencio y resonaba y llenaba el espacio con un brillo que no se apagaba bajo la luz que temblaba. Días después, el hombre despertó en la sala de recuperación, su mirada astuta cortando el aire mientras observaba a Daniela,
quien revisaba su historial temblando con un café que resonaba con el aroma amargo en su mano que brillaba bajo la luz tenue que cortaba el silencio y temblaba con un eco que llenaba el espacio, sus ojos oscuros resonando con un misterio que brillaba y cortaba el aire como un enigma que temblaba y no se apagaba bajo la luz que resonaba y brillaba. Me llamo Sergio, creo, dijo con una voz que temblaba y resonaba, cortando el silencio con una incertidumbre que brillaba y temblaba con un eco que no se rendía, y Daniela, asignada como su médico temblando bajo la responsabilidad que resonaba y cortaba el aire con su peso que brillaba, lo cuidó con una dedicación que temblaba y cortaba el silencio y brillaba en su cansancio que resonaba bajo la luz blanca que cortaba el aire y llenaba el espacio con un eco que temblaba y no se apagaba. Sergio, un hombre de 32 años que temblaba con un pasado que cortaba el aire y resonaba con sombras que brillaban, había nacido en Vallecas, un barrio que resonaba con el eco de las calles duras que temblaban, hijo de una costurera que cortaba el silencio con su máquina de coser que brillaba bajo la luz tenue de un piso pequeño y un padre taxista que temblaba con historias que resonaban y cortaban el aire con el bullicio de Madrid que brillaba, un joven que cortaba el silencio con su inteligencia que temblaba y resonaba en las aulas hasta que brilló con un talento para la tecnología que cortaba el aire y lo llevó a la cima resonando con millones que temblaban y llenaban el espacio, pero también con un secreto que cortaba el silencio. Había traficado datos robados que resonaban con un eco oscuro que brillaba y temblaba en su pasado que no se apagaba bajo la luz que cortaba el aire y llenaba el espacio con su sombra que resonaba. Los días pasaron cortando el aire con una rutina que temblaba y resonaba como un río que brillaba y cortaba el silencio con su flujo que temblaba. Daniela cambiaba sus vendas temblando mientras ajustaba las máquinas que resonaban con pitidos que cortaban el aire y temblaban con un eco que llenaba el espacio, y él, con amnesia que cortaba su pasado con un velo que resonaba y temblaba, la miraba con una intensidad que brillaba y cortaba el silencio más allá de las palabras que temblaban y resonaban con un brillo que no se apagaba, un eco que llenaba el pecho de ambos como un latido que temblaba y resonaba y no se rendía bajo la luz que cortaba el aire y brillaba. Entre vendas y charlas cortaban el aire con una conexión que temblaba y resonaba como un río que brillaba y cortaba el silencio con su corriente que temblaba. Daniela le hablaba del caos del hospital, sus paredes blancas que resonaban con historias de vida y muerte que cortaban el aire con su peso que temblaba y brillaba con un eco que no se apagaba. Su infancia rota por un accidente que resonaba en sus pesadillas como un eco que cortaba el silencio con el chirrido de los neumáticos y el brillo de los faros que temblaban en la oscuridad que no se rendía bajo la luz que brillaba, su hija Sofía que cortaba el silencio de su mundo con su risa cristalina que temblaba y resonaba como un faro en su rutina gris que brillaba y llenaba el espacio con un eco que no se apagaba. Su hermano Javier que temblaba en su memoria como un sueño perdido que cortaba el aire y resonaba con un eco que brillaba y no se rendía bajo la luz que temblaba. Sergio, con una mente ágil que resonaba pese a la amnesia, que cortaba su memoria con un velo que temblaba y brillaba, compartía retazos de un carácter hondo que cortaba el aire y resonaba con un brillo que llenaba el espacio, cortando el silencio con frases como «La vida es un pulso, doctora», y tú lo ganas siempre con manos que cortan el aire y brillan como el sol que tiembla y resuena. Con un eco que no se apaga, que resonaban y temblaban con una profundidad que brillaba más allá de su olvido que cortaba el aire y llenaba el espacio con un eco que no se rendía bajo la luz que temblaba y resonaba. Clara, con su humor castizo que cortaba el aire como un relámpago que temblaba y resonaba con un brillo que llenaba el espacio, bromeaba desde el pasillo cortando el silencio con un «Cuidado, Daniela, que este te va a curar el corazón antes que tú a él», que ya tiembla el aire con esas miraditas que brillan y resonan como campanas en San Isidro. Que resonaba y cortaba el aire con su chispa madrileña que temblaba y brillaba y llenaba el espacio con un eco que no se apagaba bajo la luz que resonaba, pero Daniela, marcada por el desamor que resonaba en su pasado como un eco que cortaba el aire con un filo que temblaba y brillaba, sentía las chispas que cortaban el silencio entre ellos y temblaba ante el miedo que resonaba en su pecho con un eco que llenaba el espacio. Volver a enamorarse después de un matrimonio que cortó su confianza como un cuchillo que brillaba y resonaba y dejó heridas que temblaban y cortaban el aire con un eco que no se apagaba bajo la luz que temblaba y llenaba el espacio con su brillo que resonaba. Pero no solo el amor temblaba y cortaba el aire, en el hospital, un rumor resonaba con una sombra que cortaba el silencio y temblaba. Un jefe de cirugía, el doctor Ricardo Mendoza,
un hombre de 50 años con gafas que brillaban bajo la luz blanca que cortaba el aire y una ambición que temblaba y resonaba con su frialdad que llenaba el espacio, conspiraba cortando el silencio con un plan que brillaba para vender datos médicos a empresas que temblaban con su codicia que cortaba el aire y resonaba con un eco que no se apagaba, un secreto que Daniela empezó a sospechar temblando con una intuición que cortaba el silencio y resonaba en su mente que brillaba y llenaba el espacio con un eco que temblaba bajo la luz que cortaba el aire. Ricardo, con su voz grave que cortaba el silencio y resonaba con un brillo que temblaba, había sido mentor de Daniela temblando en sus primeros años que cortaban el aire, un hombre que resonaba con una fachada de bondad que brillaba pero temblaba con un corazón que cortaba el silencio con su egoísmo que resonaba y llenaba el espacio, un pasado que Daniela temblaba al recordar cortando el aire con un eco que brillaba y no se apagaba bajo la luz que resonaba. Una tarde, mientras Daniela ajustaba una vía con manos que temblaban bajo la luz blanca que cortaba el aire y resonaba con su frialdad que brillaba y llenaba el espacio, Sergio vio en la televisión del hospital un reportaje que temblaba y cortaba el silencio con un golpe que resonaba como un trueno que brillaba y llenaba el espacio, su rostro en pantalla, Sergio a la vez, millonario desaparecido tras un ataque, un titular que cortaba el aire con la verdad que temblaba en su amnesia y resonaba con un eco que brillaba y no se apagaba bajo la luz que temblaba y cortaba el silencio. Su memoria tembló y resonó como un torrente que cortaba el aire y llenaba el espacio con un brillo que resonaba. Era un magnate de la tecnología, un hombre que brillaba en los titulares y temblaba con millones que cortaban el silencio y resonaban con un eco que llenaba el espacio. Apuñalado por rivales que temblaban de ambición que cortaba el aire y resonaba con un filo que brillaba en su carne, pero también con un secreto que temblaba y cortaba el silencio, había traficado datos tecnológicos robados que resonaban con un brillo oscuro que cortaba el aire y llenaba el espacio con un eco que no se apagaba bajo la luz que temblaba y resonaba, un pasado que temblaba con la culpa que cortaba el silencio y brillaba en su conciencia que resonaba y llenaba el espacio con su peso que no se rendía. Temblando bajo el peso de esa revelación que cortaba el aire y resonaba con su fuerza que brillaba y llenaba el espacio con un eco que temblaba, Sergio decidió ocultar su identidad a Daniela, cortando el silencio con una prueba que temblaba en su mente y resonaba con una intención que brillaba y cortaba el aire. ¿Era ella sincera o solo lo veía como un paciente que temblaba y resonaba en su rutina que cortaba el silencio y brillaba? Bajo el disfraz de Sergio el Perdido, que resonaba con su amnesia fingida que temblaba y cortaba el aire con un eco que brillaba, le ofreció dinero por su ayuda, temblando con un «Toma, doctora, por salvarme», que esto tiembla con lo que vales y brilla y resuena con un eco que no se apaga, que cortaba el silencio y resonaba con un brillo que temblaba en su voz que llenaba el espacio con un eco que brillaba. Daniela, con el rostro temblando de indignación que cortaba el silencio y resonaba con un eco que brillaba y llenaba el aire con su fuerza que temblaba, lo rechazó cortando el aire con un «aquí no se compran vidas», que no soy un puesto del rastro, que mi bisturí corta el aire por la gente, no por billetes que tiemblan y brillan y resuenan con promesas vacías que cortan el silencio. Que resonaba y temblaba con una integridad que cortaba el aire como un faro en la tormenta que brillaba y llenaba el espacio con un eco que temblaba y no se apagaba bajo la luz que resonaba, su voz temblando y resonando en el pasillo con un eco que cortaba el silencio y brillaba y no se rendía bajo la luz que temblaba y llenaba el espacio con su brillo que resonaba. Sergio, con el corazón temblando y cortando el aire con su admiración que resonaba y brillaba con un eco que llenaba el espacio, temblaba ante esa mujer que no se doblegaba ni ante el oro que cortaba el silencio y resonaba con promesas vacías que temblaban y brillaban y llenaban el espacio con un brillo que no se apagaba bajo la luz que cortaba el aire y resonaba. Pasaron días cortando el aire con una danza de cercanía y distancia que temblaba y resonaba como un río que brillaba y cortaba el silencio con su corriente que temblaba y llenaba el espacio. Daniela lo visitaba temblando con su maletín que resonaba y brillaba bajo la luz blanca que cortaba el aire y temblaba, cortando el silencio con preguntas clínicas que temblaban con su profesionalidad que resonaba y brillaba y llenaba el espacio, pero sus miradas se cruzaban temblando y cortando el aire con un brillo que resonaba más allá de las palabras que temblaban y llenaban el espacio con un eco que cortaba el silencio, un latido que no se apagaba ni se rendía bajo la luz que brillaba y temblaba y resonaba.
Sergio, con su amnesia fingida que cortaba el silencio y temblaba con un eco que resonaba, le hablaba de sueños vagos que temblaban en su mente y cortaban el aire con una mezcla de verdad y ficción que brillaba como un juego que resonaba y llenaba el espacio con un brillo que no se apagaba. A veces sueño con un mar que tiembla y un sol que corta el cielo. Doctora, ¿tú qué sueñas que resuena y brilla bajo la luz que tiembla, que resonaba y temblaba con un eco que cortaba el silencio y llenaba el espacio? Y Daniela, con una sonrisa que cortaba el aire con su melancolía que temblaba y resonaba con un brillo que llenaba el espacio, respondía cortando el silencio con un eco que resonaba y brillaba: sueño con que Sofía no me vea temblar bajo este peso que corta el aire cada día, que brille sin ver mis sombras que resuenan y tiemblan con un eco que no se apaga bajo la luz que corta el silencio. Pero el aire temblaba con más que palabras que resonaban y brillaban. Una tarde, en la sala de recuperación que temblaba y brillaba bajo la luz blanca que cortaba el aire, Sergio, con un movimiento que cortaba el silencio y resonaba con un eco que temblaba, rozó su mano temblando mientras ella ajustaba un monitor que brillaba y cortaba el aire con un pitido que resonaba, cortando el silencio con un «no sé quién soy, pero contigo siento que tiembla algo que resuena y brilla y corta el aire con su verdad que no se apaga», que resonaba y temblaba con una sinceridad que cortaba el silencio y llenaba el espacio con un eco que brillaba y no se rendía bajo la luz que temblaba. Y Daniela, con el corazón temblando y cortando el aire con un calor que resonaba y brillaba, se apartó temblando con un «no puedo, que ya me han cortado el aire antes y no brilla más, que tiemble el aire con mi miedo que resuena y corta el silencio», que resonaba y cortaba el aire con un eco de dolor que temblaba y llenaba el espacio con un brillo que no se apagaba bajo la luz que brillaba y resonaba. El giro estalló una mañana que cortaba el aire con su brusquedad que temblaba y resonaba con un eco que brillaba y llenaba el espacio. Daniela entraba al hospital temblando bajo el peso de una mochila que resonaba con libros de Sofía que cortaban el silencio y brillaban bajo la luz que temblaba. Cuando un tumulto tembló y cortó el aire resonando en los pasillos que brillaban con luz blanca que temblaba y llenaba el espacio con un eco que resonaba y no se apagaba. Guardaespaldas con trajes negros que cortaban el aire irrumpieron temblando, sus botas resonando contra el suelo que brillaba y cortaba el silencio con un eco que temblaba y llenaba el espacio, acompañados por policías que temblaban con placas que resonaban y cortaban el aire con gritos que temblaban y brillaban. Sergio a la vez, lo hemos encontrado. Que tiemble el aire con su regreso que resuena y brilla bajo la luz, que resonaba y cortaba el silencio con un eco que no se rendía. Daniela, atónita temblando, vio cómo el hombre que había cuidado cortaba el aire bajo las luces que resonaban y brillaban con un eco que temblaba y llenaba el espacio, su identidad resonando como un trueno que cortaba el silencio y brillaba. Sergio a la vez, un titán de la tecnología que brillaba en titulares y temblaba con millones que resonaban como un eco que cortaba el aire y llenaba el espacio, apuñalado por un pasado que temblaba y resonaba con un filo que brillaba y no se apagaba bajo la luz que cortaba el silencio y temblaba. Su confianza tembló y cortó el silencio resonando mientras lo encaraba con ojos que brillaban de incredulidad que temblaban y resonaban con un eco que cortaba el aire y llenaba el espacio. ¿Todo fue una mentira que cortaba el aire y resonaba con su brillo que tiembla y brilla? Sergio, con el rostro temblando y una voz que resonaba con urgencia que cortaba el silencio y llenaba el espacio con un eco que brillaba, intentó explicar temblando: «No, Daniela, mi silencio fue una prueba que temblaba y resonaba con un brillo que cortaba el aire, pero lo que siento tiembla y es real. Tú me salvaste 2 veces, del cuchillo que resonaba y cortaba el silencio y de mí mismo que temblaba con un vacío que brillaba y no se apagaba bajo la luz que cortaba el aire, que resonaba y temblaba con un eco que brillaba y llenaba el espacio». Pero ella, con el corazón temblando y cortado por la traición que resonaba como un eco que no se apagaba ni se rendía bajo la luz que brillaba y cortaba el silencio, se alejó cortando el aire con pasos que temblaban y resonaban contra el suelo que brillaba y llenaba el espacio, temblando con un «no juego con quien no confía», que tiemble el aire con tu verdad que no brilla ni resuena bajo la luz que corta el silencio y tiembla, que resonaba y cortaba el aire con su dolor que brillaba y temblaba y llenaba el espacio con un eco que no se apagaba bajo la luz que resonaba y cortaba el silencio. Eduardo Salazar, un rival de Sergio con ojos fríos que cortaban el aire como dagas que temblaban y resonaban con un brillo que llenaba el espacio y una ambición que resonaba en su traje caro que cortaba el silencio y brillaba bajo la luz que temblaba y llenaba el aire, apareció entonces temblando y cortando el aire con una amenaza que resonaba y brillaba. «Si no me das lo que quiero, a la vez,
Tu doctor apagará con un eco que cortará su vida y resonará bajo el peso que tiembla y brilla con su sombra que corta el silencio, que temblaba y resonaba con un eco que cortaba el aire y llenaba el espacio con su filo que brillaba y no se apagaba bajo la luz que temblaba. Eduardo, un hombre de 40 años que temblaba con una vida que cortaba el aire y resonaba con un brillo que llenaba el espacio, había crecido en el barrio de Salamanca resonando con el eco de una familia rica que cortaba el silencio con su poder que temblaba y brillaba. Un empresario que temblaba con una codicia que resonaba y cortaba el aire con tratos sucios que brillaban en las sombras de Madrid que temblaban y llenaban el espacio con un eco que no se apagaba, un hombre que cortaba el silencio con una sonrisa que temblaba y resonaba con un brillo falso que llenaba el aire bajo la luz que cortaba el espacio y temblaba. Daniela, abrumada temblando bajo el peso de la revelación que resonaba y cortaba el aire con su eco que temblaba y brillaba, huyó a su vida simple cortando el silencio con pasos que resonaban contra el suelo que brillaba y temblaba con un eco que llenaba el espacio. Su corazón temblando entre el amor que cortaba el aire y resonaba como un eco que brillaba y el miedo que temblaba con una sombra que cortaba el silencio y llenaba el espacio con un brillo que no se apagaba bajo la luz que resonaba. Y temblaba. En casa, doña Carmen temblaba cortando el aire con un quija, te lo dije, que los ricos cortan el aire con brillos que tiemblan y no valen nada, que resonan con cuentos que no llenan y tiemblan bajo la luz que brilla, que tiembles con algo que resuene y no sea dolor, que resonaba y brillaba en la cocina donde el aroma a tortilla cortaba el silencio y temblaba con su calidez que llenaba el espacio con un eco que no se apagaba bajo la luz que resonaba, mientras Sofía, con un dibujo que temblaba en sus manos y resonaba con colores que brillaban y cortaban el aire, cortaba el silencio con un «mamá, porque estás triste», que tiemble el aire con tu sonrisa que resuena y brilla bajo la luz, que resonaba y temblaba con su inocencia que cortaba el aire y llenaba el espacio con un eco que brillaba y no se apagaba bajo la luz que temblaba y resonaba. Pero una nueva línea tembló y resonó con un brillo que cortaba el aire. Ana Beltrán, una enfermera joven de 28 años que temblaba con una ambición que resonaba y cortaba el silencio con su frialdad que brillaba y llenaba el espacio, había observado las charlas de Daniela y Sergio temblando desde lejos con un eco que resonaba, y su interés por él temblaba y cortaba el aire con un brillo que resonaba como un cuchillo afilado que brillaba y llenaba el espacio, cortando el silencio con una rivalidad que temblaba y resonaba con un eco que no se apagaba bajo la luz que cortaba el aire. Ana, con su cabello negro que brillaba como un río oscuro bajo la luz que temblaba y cortaba el silencio y unos ojos que resonaban y cortaban el aire con un hambre que temblaba y llenaba el espacio con un brillo que no se rendía, se acercó a Sergio temblando con una dulzura fingida que cortaba el aire y resonaba con un eco que brillaba. Señor a la vez, qué suerte que lo salvó Daniela, pero yo también puedo ayudarlo a brillar y cortar el aire con algo que tiemble y resuene con un eco que no se apaga, que temblaba y resonaba con un brillo que cortaba el silencio y llenaba el espacio con su intención que brillaba bajo la luz que temblaba. Ana, que temblaba con una vida que cortaba el aire y resonaba con un eco que brillaba, había crecido en Usera resonando con el eco de una infancia dura que temblaba y cortaba el silencio, hija de un mecánico que resonaba con manos llenas de grasa que brillaban y una madre que cortaba el aire con turnos de limpiadora que temblaban, una joven que temblaba con un deseo de ascender que resonaba y cortaba el silencio con un brillo que llenaba el espacio y no se apagaba bajo la luz que brillaba. Daniela, al verlo temblando desde el pasillo que resonaba con el eco de sus pasos que cortaban el aire y temblaban, sintió un pinchazo que cortaba el silencio y temblaba con celos que resonaban en su pecho como un eco que brillaba y llenaba el espacio. Un recuerdo de Alfonso que cortaba el aire con su traición que temblaba y resonaba con un filo que brillaba y no se apagaba bajo la luz que temblaba, y se preguntó temblando si Sergio, con su riqueza que resonaba y cortaba el aire con un brillo que temblaba, también cortaría su corazón con un eco que resonaba y no llenaba bajo la luz que brillaba y cortaba el silencio. Pero Sergio, con una mirada que cortaba el aire y resonaba con una ternura que temblaba y llenaba el espacio con un brillo que no se rendía, rechazó a Ana cortando el silencio con un «no, gracias», que mi luz tiembla con otra que brilla y resuena y corta el aire con su verdad, que resonaba y temblaba con un eco que brillaba y llenaba el espacio con su sinceridad que cortaba el aire y no se apagaba bajo la luz que temblaba y resonaba, dejando a Daniela temblando con un calor que cortaba el
Silencio y resonaba en su pecho con un eco que brillaba y llenaba el espacio con un brillo que no se rendía bajo la luz que cortaba el aire y temblaba. Otra línea tembló y resonó con un brillo que cortaba el aire. Daniela recibió una carta anónima que temblaba y cortaba el silencio con una amenaza que resonaba y brillaba: aléjate de Alavés o tu hija pagará el precio. Que tiembla y resuena con un eco que no se apaga. Un eco que cortaba el aire y llenaba el espacio con un miedo que temblaba y resonaba bajo la luz que brillaba y cortaba el silencio. Daniela, con el corazón temblando y cortando el aire con un eco que resonaba y brillaba, sospechó de Eduardo que temblaba con su ambición que cortaba el silencio y resonaba con un brillo que llenaba el espacio, pero también de Ana, cuya rivalidad temblaba y cortaba el aire con un eco que brillaba y resonaba y no se apagaba. Bajo la luz que temblaba y llenaba el espacio con su sombra que cortaba el silencio. Un tercer giro tembló y resonó con un brillo que cortaba el aire y llenaba el espacio: un hombre misterioso, Javier, un músico callejero que temblaba y cortaba el aire con su guitarra que resonaba en la Plaza del Sol con acordes que brillaban y temblaban y llenaban el espacio, apareció temblando en el hospital buscando a Daniela, cortando el silencio con un «soy tu hermano», que tiembla y resuena con un eco que corta el aire y brilla, que resonaba y temblaba con un brillo que llenaba el espacio. Bajo la luz que cortaba el aire. Javier, de 38 años, con el rostro curtido que temblaba y resonaba con un eco que brillaba, había vivido una vida que cortaba el silencio y temblaba con su guitarra que resonaba, un joven que brillaba con sueños que cortaban el aire en los bares de Chueca resonando con notas que temblaban y llenaban el espacio, pero que temblaba con heridas que cortaban el silencio tras el accidente que resonaba en su infancia, huyendo temblando con un corazón roto que cortaba el aire y resonaba con un eco que brillaba y no se apagaba bajo la luz que temblaba. Daniela, con el corazón temblando y cortando el aire con un eco que resonaba y brillaba, lo reconoció temblando como el hermano perdido que cortaba el silencio con su ausencia, que temblaba desde el accidente que resonaba y llenaba el espacio con un brillo que no se rendía, cortando el aire con un «siempre te esperé» temblando. Que resuene el aire con nuestro reencuentro que brilla y no se apaga, que resonaba y temblaba con un eco que cortaba el silencio y llenaba el espacio con su luz que brillaba bajo la luz que temblaba y resonaba. Javier, temblando con su guitarra que cortaba el aire y resonaba con un brillo que llenaba el espacio, confesó cortando el silencio con un eco que temblaba: me perdí temblando tras el accidente que cortaba el aire y resonaba. Daniela, viví en las calles resonando con mi música que brillaba, pero volví temblando porque tiemblo con la culpa que corta el silencio y brilla y no se apaga bajo la luz, que resonaba y cortaba el aire con un brillo que temblaba y llenaba el espacio con un eco que no se rendía bajo la luz que brillaba. Daniela decidió enfrentarse a Sergio temblando, cortando el aire con un encuentro en el retiro que resonaba bajo los árboles que temblaban con hojas que cortaban el silencio y llenaban el espacio con su susurro que brillaba y resonaba con un eco que no se apagaba: dime la verdad, Sergio, que tiemble el aire con lo que escondes, que no quiero más sombras que corten mi vida. Que resuena y brilla bajo la luz que tiembla, que resonaba y cortaba el silencio con un eco que temblaba y llenaba el espacio con su luz que brillaba y no se rendía. Sergio, con el rostro temblando y resonando con una vulnerabilidad que cortaba el aire y brillaba con un eco que llenaba el espacio, confesó temblando y cortando el silencio con un eco que resonaba y brillaba: te amo, Daniela, que tiemble el aire con esto que resuena y brilla. Mi silencio fue por miedo, no por juego, que cortaba el aire porque no quería perderte antes de tenerte. Que tiemblas y brillas y resuenas. Mi pasado temblaba con errores que cortaban el silencio y resonaban con un brillo oscuro que no se apagaba bajo la luz que tiembla, que resonaba y cortaba el aire con un eco que temblaba y llenaba el espacio con su sinceridad que brillaba y no se rendía bajo la luz que cortaba el silencio y resonaba. Daniela, con lágrimas que temblaban y cortaban el aire con un eco que resonaba y brillaba, respondió temblando: te creo, pero tiemblo con el miedo que corta el aire y resuena con un brillo que no se apaga. Que nuestro amor brille sin sombras que tiemblen y corten el silencio y llenen el espacio, que resonaba y cortaba el aire con un eco que temblaba y brillaba bajo la luz que llenaba el espacio con su brillo que no se rendía. Pero la amenaza tembló y resonó con una fuerza que cortaba el aire y llenaba el espacio con un eco que brillaba. Eduardo, con su crueldad que temblaba y cortaba el silencio con un brillo que resonaba y llenaba el espacio, secuestró a Sofía temblando, cortando el aire con un plan que resonaba para doblegar a Sergio, que brillaba con su poder que cortaba el silencio y temblaba con un eco que no se apagaba.
Ricardo, temblando con su conspiración que cortaba el aire y resonaba con un brillo que llenaba el espacio, se alió con Eduardo cortando el silencio con un eco que temblaba. Dame los datos de a la vez, que tiemble el aire con nuestro poder que brilla y resuena, que resonaba y cortaba el aire con un brillo que no se apagaba bajo la luz que temblaba. Daniela y Sergio, temblando con un amor que resonaba y cortaba el aire con un eco que brillaba y llenaba el espacio, se unieron cortando el silencio para rescatarla temblando en una noche que resonaba con el eco de Madrid que brillaba y cortaba el aire con su caos que temblaba. Las calles de Lavapiés resonaban con gritos que cortaban el silencio y temblaban con un eco que llenaba el espacio, las luces de los bares temblaban y brillaban con un brillo que resonaba, y Daniela, con un bisturí que cortaba el aire en su mano que temblaba y resonaba con un eco que brillaba, enfrentó a Eduardo temblando en un almacén que brillaba con sombras que cortaban el silencio y llenaban el espacio con un eco que resonaba, cortando el aire con un devuélveme a mi hija, que tiemble el aire con mi furia que brilla y resuena y no se apaga. Que resonaba y temblaba con un eco que cortaba el silencio y llenaba el espacio con su valentía que brillaba bajo la luz que temblaba y resonaba. Sergio, con un coraje que cortaba el aire y resonaba con un brillo que temblaba y llenaba el espacio, desarmó a Eduardo cortando el silencio con un golpe que brillaba y temblaba con un eco que resonaba, mientras Javier, temblando con su guitarra que cortaba el aire y resonaba con un brillo que llenaba el espacio, distrajo a Ricardo resonando con acordes que temblaban y cortaban el silencio con un eco que brillaba, liberando a Sofía que temblaba y resonaba con un mamá, estás aquí, que tiemble el aire con tu fuerza que brilla y resuena, que cortaba el silencio y llenaba el espacio con un eco que brillaba y no se apagaba bajo la luz que temblaba y resonaba. Eduardo, derrotado temblando, cortó el aire con un esto no acaba aquí, que resuene el aire con mi venganza que tiembla y brilla, que resonaba y temblaba con un eco que cortaba el silencio y llenaba el espacio. Pero Daniela, con una fuerza que temblaba y cortaba el aire con un brillo que resonaba, lo enfrentó temblando con un si acaba. Que tiemble el aire con nuestra verdad que brilla y resuena y no se apaga, que resonaba y cortaba el silencio con un eco que temblaba y llenaba el espacio con su luz que brillaba bajo la luz que temblaba y resonaba. Ricardo, temblando con su plan frustrado que cortaba el aire y resonaba con un eco que brillaba, huyó cortando el silencio con un eco que temblaba y llenaba el espacio, pero su conspiración resonaba con un brillo que no se apagaba bajo la luz que cortaba el aire y temblaba. Meses después, el Hospital Gregorio Marañón tembló y cortó el aire con una sorpresa que resonaba y brillaba con un eco que llenaba el espacio. Sergio, con un traje que brillaba soto la luz y una determinación que temblaba y resonaba en sus pasos que cortaban el silencio y llenaban el espacio con un brillo que no se apagaba, inauguró la Clínica Daniela Lorenzo, un centro gratuito que cortaba el aire con su generosidad que temblaba y resonaba con su voz que brillaba y llenaba el espacio con un eco que no se rendía. Por ti, Daniela, que me enseñaste lo que vale la vida que tiembla y resuena y corta el aire con su verdad que brilla y no se apaga bajo la luz que tiembla, que resonaba y cortaba el silencio con un brillo que temblaba y llenaba el espacio. Invitó a Daniela a dirigirlo, temblando con un no quiero oro sin ti, que corta el aire pero no llena ni resuena ni tiembla ni brilla bajo la luz que tiembla, que resonaba y cortaba el aire con un eco que brillaba y llenaba el espacio con su luz que no se apagaba bajo la luz que temblaba y resonaba, y ella, con el corazón temblando y cortado por el miedo que resonaba como un eco que temblaba y no se rendía bajo la luz que brillaba y cortaba el silencio, dudó temblando y cortando el aire con su incertidumbre que resonaba y brillaba bajo la luz que temblaba y llenaba el espacio. Sofía, con ojos que brillaban como faros y una voz que cortaba el aire con su inocencia que temblaba y resonaba con un eco que llenaba el espacio, le dijo temblando, «Mamá, ¿y si es tu destino que tiembla y resuena y brilla bajo la luz que no se apaga?» Que resonaba y cortaba el silencio con un eco que temblaba y brillaba con su pureza que llenaba el espacio y no se rendía bajo la luz que cortaba el aire, y Javier, temblando con su guitarra que cortaba el aire y resonaba con un brillo que llenaba el espacio, añadió resonando, hermana, que tiemble el aire con lo que hemos encontrado, que resuene y brille con nuestra familia que no se apaga bajo la luz que tiembla, que resonaba y cortaba el silencio con un eco que temblaba y brillaba y llenaba el espacio con su luz que no se apagaba bajo la luz que cortaba el aire y resonaba.
Daniela, con el pulso temblando y resonando como un tambor que cortaba el aire y brillaba con un eco que llenaba el espacio, aceptó temblando y cortando el silencio con un paso que resonaba y brillaba con un eco que no se rendía bajo la luz que temblaba, y en la clínica, bajo el cielo madrileño que temblaba al atardecer y cortaba el aire con su luz ámbar que resonaba y brillaba con un eco que llenaba el espacio, Sergio y ella se miraron temblando, sus ojos cortando el silencio con un brillo que temblaba y resonaba y llenaba el espacio antes de un primer beso que cortaba el aire y temblaba como un latido eterno que brillaba y resonaba con un eco que no se apagaba, la ciudad cortando el silencio a su alrededor con el bullicio de la Gran Vía que temblaba y resonaba con un brillo que llenaba el espacio, los claxones que cortaban el aire y temblaban con un eco que brillaba, las campanas de la Almudena que resonaban y cortaban el silencio con un brillo que temblaba, y un eco de amor que no se apagaba ni se rendía ni se silenciaba ni se quiebra bajo la luz que brillaba y cantaba y temblaba y resonaba contra el cielo que cortaba el tiempo con su eternidad que brillaba y no se rendía ni se apagaba ni se silenciaba bajo la luz que cortaba el aire y llenaba el mundo con su eco que temblaba y resonaba y cantaba y brillaba y no se apagaba jamás.